moni habwezi nosokondedwa mudzina amba Yesu Khristu. Timakuyamikira timakuthokozani chifukwa chakuti mumathandizira mautumiki mmaonerera, koma zosweka kuti mumukhulupirire olalikirayo kuti mupulumutsidwe, kuti chimene akuwuzanicho nichoona ali ndi mawu a Mulungu. Mudziwa bwanji kuti ni mawu a Mulungu? Mufananize ndi mabaibo muli nawo, muzifananiza ndithu kuti kodi izi ndi mawu a Mulungu. Ndiye mwapemphero mutapemphera kwa Mulungu kuti Ambuye nithandizeni dziwitseni choona, Mulungu sangalole kuti nimusokere ayi, adzakuwuzani. Koma vuto lake nthawi zambiri timabwera kwa Mulungu kuti ni malingaliro athu, kuti olalikira amafunika akhale ochokera ku sukulu kwina akakhale ndi PhD, DDLD, akhale ni certificate, akhale kolala yake wapinda. Ni zonsezo ni mmene Mulungu timamphonyera. Mulungu azitumiki ake mukafufuza m'Bible muona kuti ambiri ayo makhala kuti alibe maphunziro omwe. Yohane M'batizi adangochokera kutchire uko, ni Bible school yanji imene adapita, kungochokera kutchire kumene kuja akuwawuzani ana anjoka ine ndani wakuwuzani kuti muthawe ku mkwiyo wa Mulungu, akubatizani mu mtsinje wa Yorodani. Ndine liwu lofula m'chipululu monga mmene Yesaya adanenera. Ambuye Yesu Khristu mungambange trace kuti nsukulu yanji adachokera. Nanga Petro mwamuna amene samadziwa n'komwe kulemba dzina lake. Ndiye za Mulungu izi sukulu yake ni imodzi imene timapita, ni pa mawondo kugwada kuti Mulungu akupatse Mzimu Woyera. Chifukwa Ambuye Yesu Khristu adawuza ophunzira aja kuti kadikireni kaye mphamvu ya Mzimu Woyera pa chipinda chapamwamba paja. Sanawuze kuti pitani kaye kwakuti theology yakuti mwakuti musangopita ayi. Zimene zija sizithandizira pa utumiki. Anthu amamaliza ni kukhoza ma distinction mwapamwamba, koma tchimo likadalibe mkati. Akuchoka kumene kuja akukhabe mwazigololo, akutukwana, saonetsera mphamvu ya chiukitso. Mphamvu ya chiukitso imachokera kwa Mlengi mwini wake, osati ku sukulu. Tili modzi eya ndiye chimene chimakopa kwa ana ena a Mulungu ndi mphamvu ya chiukitso, komanso mawu a Mulungu, komanso amayang'ana zipatso kuti kodi nzipatso zanji zikuchokerapo. Sangotsatirapo ayi, kama tchalitchi abo anthu nokongola, kama meya a mzinda amapita kumeneko, ka chigulu cha anthu timapita kumweko, ana a Mulungu sangotsatira zonsezo ayi, koma amaona zipatso. Ni zipatso zanji zikutuluka, nza Mulungu kapena nzanjelekezi. Akaona kuti njelekezi walowamo tchimo lachuluka amabaibiza kuti aya ine nifunefunebe. Ndipo Bible tifunanifunani mudzachipeza. Ndipo ngati mwafika apa munena kuti simunachipeza, sinudziwa kuti kaya mukachipezera apa. Ambuye akudalitseni tipemphere. Atate wathu wakumwamba, tikuyamikani tikuthokozani chifukwa cha nthawi mtengo wapatali mwatipatsa ngati tiyankhuleni mu mawu anu mukudzodza kwanu, mene mu dzina amba Yesu Khristu pempha zonse mchiyamiko. Amen. Titsegule mabaibo athu ku buku la Akolose. Akolose 2 verse yaka 16 lekeza 17. Bible likuti 16, chifukwa chake munthu aliyense asakweruzeni inu mchakudya kapena chakumwa, kapena kunena tsiku la phwando kapena tsiku lokhala mwezi kapena la Sabata. 17, ndizo nthuzi wazili mkudzazo, koma thupi ndi la Khristu. Ndiye pamene tawerenga apa bwezi timafuna tipitirize phunziro lathu la chilamulo kapena chisomo, chifukwa mpingo wa Chikhristu wakhala uli pa mtsutso umenewu. Tikhalibe pa chilamulo kapena chisomo, timu chilamulo kapena chisomo. Haleluya. Ni pamawu pamene pamasokoneza ngakhala azilaliki aziphunzitsa kuti ngati alephera kulumikiza bwino kwa mawu a Mulungu, amapeza zonena kuti achita zinthu zakuti si zawo, samene azichita koma amatchuka nazo, amalimbikira koma sizokhudzana n'komwe chipulumutso. Haleluya. Ndiye pakali pano sitili pansi pa chilamulo, tili pansi pa chisomo. Ndiye achisomo kutsutsa kumene amalandira ni kwakuti sasamalira za chilamulo, amaphwanya chilamulo. Koma ndimafuna kuwuzeni kuti achisomo saphwanya chilamulo, koma iwo amangoti anamangokwaniritsa chilamulocho. Chifukwa amene tawerenga kwa Akoloseko, Paulo akuti chilamulo ali ni mthunzi wa zokoma zili mkudzazo. Chenichenicho ni thupi la ndani la Khristu mmene tawerengapo, ni mthunzi chabe. Ndiye ngati mthunzi
ngati ni mthunzi umayalikira za chenicheni chimene chidzakwaniritsa lamulo lonse. Chenichenicho chitafika chimene Ambuye Yesu Khristu, chimene ubatizo wa Mzimu Woyera basi lakwaniritsidwa. Lamulo lija, chilamulo chija chakwaniritsidwa, chenicheni chatani chafika. Ndiye palibenso nthawi yakuti uzimamatiranso chilamulo ayi, koma ukhale pasi pachani, pachisomo. Taona zambiri mbuyo zimene pasi pa chilamulo amatsata. Ngati simunazione bwerezani muone ku magawo 1 ndi gawo 2 authenga. Haleluya. Ndiye ife solamula achisomo, koma namene timakwaniritsa chilamulo. Ife ndiye tili mu chenicheni chimene atitani tikhalemo. Zonse zija kusunga masabata, kusamadya nyama zakuti, ndulidwe, anali chabe maulaliki akuti kubwera sabata yeniyeni kutsogolo kukonzekerani mpumulo, konzekerani uku. Haleluya. Kubwera ndulidwe weniweni. Zonse zija zimangolalikira Ambuye Yesu Khristu, ndipo anatsiriza ntchito ija pa mtanda paja, ndipo amene ali mu Mzimu Woyera ali mu chenicheni. Haleluya. Ndiye mukupitiriza kwa nthawi yathu, Ambuye Yesu Khristu atafika, iyeyu amapezeredwa zifukwa zosiyanasiyana ni alembi na afarisi aja. Akuluakulu amatchalitchi amangofufuza zifukwa zakuti amuneneze nazo. Iwo samaonapo chauzimu ayi. Ngakhale Lazaro adzuke m'manda atatha 4 days sanaonepo chauzimu ayi. Iwo amangofunafunabe zifukwa zakuti Ambuye Yesu Khristu amathandiza anthu, machititsa odwala, umalika uthenga wabwino anthu kumadalitsika. Iwo samaona, amangofufuza chifukwa. Timpeze chifukwa timuneneze. Ndiye mzimu umenewo siwochokera kwa Mulungu abwezi. Tilusono alaliki mu uthengamu amene ntchito awo ni kungofufuza zifukwa zawo kuti awachepetse, kuti azawo sauzimu koma iwo ndi auzimu, zakuti anthu audalitsika. Iwo sasamala za zimenezozo ayi. Iwo chimene amasamala nkunyada kwawo, nkudzikuza kwawo na mizimu ya mpikisano yakuti ndendeni tchuke. Koma mzimu wa Khristu supanga choncho, umatipatsa kutichepetsa ni ukondana wina ni nzake. Ngati winayo anthu audalitsika naye, iwe sukhumudwa m'moyo mwake. Iwo mangodzichepetsa mati Ambuye mulemekezeke, ufumu wanu upite pamwamba. Chimene chimbasangatsani chakuti ufumu wanu uzipita patsani patsogolo. Monga mwa chisomo changa mudanika ichi, basi nkhani yatani yatha. Haleluya. Ndi afarisi adani mzimu ngati umenewu ufufuza zifukwa. Ndiye chifukwa china chimene amampezera Ambuye Yesu Khristu nchakuti iyeyu amaswala lamulo, sasunga tsiku la Sabata. Ngati ku Luka 13 verse 14 kumeneku, mkulu wina wachipembedzo amamuneneza Ambuye Yesu Khristu kuti iye amachiritsa tsiku la Sabata. Mulungu adatuza kuti zigwira ntchito masiku 6 koma namba 7 lizipuma. Iyeyu saso Sabata, sochokera kwa Mulungu, ni mtumiki wanje amene sangamasunge tsiku la Sabata. Zimene Ambuye Yesu Khristu amakumana nazo. Koma Ambuye Yesu Khristu munkuyankha kwake pa chinthu chimenechi ku Mateyu 5 verse 7-18, iyeyo akuti ine sinabwere kuno kuti nidzaswe chilamulo ayi, koma nabwera kuti ndidzachikwaniritse. Ndipo anabwera kudzachikwaniritsa nkuchikuzanso, osati kudzachiphwanya. Ndipo akuti ndithu ndinena kwa inu kuti thambo ndi dziko lapansi zidzapita, koma ngakhale kasonga kamodzi ka m'chilamulo kamene sikadzapita. Iye sanabwere kudzachiswa kudzachiphwanya, koma anabwera kudzakwaniritsa. Ni mmene chisomo chinabwerera kudzakwaniritsa chani? Chilamulo. Imodzi sinudziwa ngati munimvetsetsa bwinobwino mu phunziro lathuli. Haleluya. Anabwera kudzakwaniritsa chifukwa chakuti mu chilamulocho muli gawo lakuwala. Tati Mulungu wake ni mmodzi, wakuchipangano chakale ndi chipangano chathu muli gawo lakuwala. Zinthu zija adazinenatu ni Mulungu. Ni Mulungu yemwe abwera kudzatiuza ife kuti imene chadali chabe mithuzi, koma nakupatsani chenicheni ananga ni chimenechi. Ndiye wina amakana chenichenicho numakakamiyabe chilamulocho. Ife sitizijabe nkhumba, ife sitizi sonkhana betsiku la namba 7 Sabata. Kuchipangano chatsopano pasi pa chisomo zilibe kanthu zimenezo.
kamuzisonkhana Monday, Tuesday, Wednesday, mpingo umene udakhazikitsa pa tsiku la Pentecost paja Bible amasonkhana tsiku ni tsiku mkachisi. Simudzaone apo atumwi ana kuti bwanji simusunga tsiku la Sabata, bwanji simudya nkhumba, bwanji akuti inali chabe mithuzi, bwanji simusunga nyengo zakuti kama Paska inali chabe mithuzi, kama wina akukamirabe kaya. Sinudziwa kuti ulalikira mofanana ni Petro, ni Paulo, ni Filipo, zigwizana ni Bible, ukakamirabe kunthuzi uja mmalo moti ulandire chenicheni. Haleluya. Ndiye Ambuye Yesu Khristu anabodza kwanitsa chilamulo osati udzachiphwanya, anadzachikwanitsa komanso anachikuza mwachitsanzo. Ku chipangano chakale ku Mose anapereka mu chilamulo kuti usachite chigololo. Mulungu amadana nacho chigololo, ndipo akanadana nachobe mpaka lero lino. Koma Ambuye Yesu Khristu pobwera akulikuliza lamulo lija, akuti munthu kungomuyang'ana chabe mkazi nkunkhumba wachitakale chani chigololo, lachoka pa mchitidwe koma lafika chabe pangoyang'ana nkusilira kukhumba. Chifukwa Satana wachenjera m'masocial media, angoyika zakazi zovula, zakazi zokopa za ziwerewere zimenezi, nchonga chakuti anthu akamang'ana azisilira azizikhumba nzithuzi. Mukamayenda m'misemona ayika mkazi wina ake ododometsa, nkhani yake ni mdierekezi, ni mzimu wa Satana ufuna usese miyoyo yochuluka ipite nayo ku gehena. Anthu azingochita zigololo ziwerewere mu njira zisiliro. Ndipo brother Branham akuti mabala ni mkazi amene sanavale bwino, chimene chikhoza kutengera miyoyo yambiri ku gehena ni mkazi oti sanavale bwino. Tangoganizani mkazi wokongola uja wathupi lake wa bode yake ndi akhale kuti sanavale bwino aziyenda mu mzindamo choncho, na anthu ochimwa angati amene azikhala nzisiliro paye mangomuyang'ana alibe mzimu woyera ka chilimodzi. Ndi ana a Mulungu tisakhale mu mizimu imene. Brother Branham akuti kaona mkazi osavala bwino tiye tiyang'anitseni mili yathu mbali. Mu social media mkhoza kumana nawo, koma inu ingochekani maso anu mthawitsepo mwachangu chanu, musaonepo nkuona komwe ayi. Koma yena mmati nkuyang'anitsitsabe mpaka na zisiro zikupezeni mkati, pamenepo Satana wakuchinyani wakugonjetsani. Haleluya. Ndiyati kwananso kuwani Yohane 3:15 kumeneko. Yohana akuti munthu amene angomuyang'ana m'bale wake ni kumuda opanda chifukwa akuti wapha kale. Kunali lamulo ku chipangano chakale limene lakuti usaphe. Yohana akubwera ni mzimu wa Mulungu akuti kungomuyang'ana nkudana naye chabe wapha. Lakulizidwa lamulo lija lakwaniritsidwa komanso lakuzidwa. Kutero kwenu amene makhala mnizidani muli ndi milandu yakupha, ngati simulapa mudzadzidzimuka pa tsiku la chiweruzolo. Akuti madakesi wina adatenga mpeni nkhumba anzake, wina adachita kuombera upeza zoona kuti amene uja ndinu nonse muli pa nkhani pa makesi ofanana oti muyankhire. Chifukwa chani munamupha m'bale wanu? Ndamphera kuti pamene madana nayeyo ka munali mwamphakale. Muona ngati Mulungu amanyengera pa mawu ake? Muona ngati Mulungu adangonena zinthuzi mongonena chabe? Mulungu sali choncho ayi. Mulungu amatanthauza zimene aunena. Haleluya. Ndiye tikhale osamala ife amene tikuwunikiridwa tikupatsidwa mawu oona ngati amene wawo. Chilungamo cha nkhani yonse chimenechi. Ambuye akudalitseni. Chisomo osati chilamulo ayi. Tipemphere. Atate wathu akumwamba tikuyamika tikuthokozani chifukwa chotichezera mwandondo umenewu. Tidalitseni, titsogolereni, tiyendetseni bwino mu kuwala kwa kuunika kwanu. Mene mu dzina la Yesu Khristu pa zonse nchiyamiko. Amen.